Уӕ изӕр хорз, Нарсиликӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты бынатмӕ кандидаттӕй сӕ иуы фарс балӕууынц, мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц ӕнӕзакъонон хъуыддаг саразыны фӕдыл. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта Украинӕйы фӕмардуӕвӕг хъайтар Бахъаты Андрейы. Кусынц ӕмбӕстӕгты хӕрзиуӕгӕн. Президент раарфӕ кодта цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ куырдиат балӕвӕрдта Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнг. Уый фехъусын кодта президенты бынатмӕ кандидаттӕй сӕ иу фарс балӕууыны нысанӕн къухфыстытимӕ цалдӕр сывы кӕй фесӕфтысты, уый тыххӕй. Бавдисгӕ куырдиаты фӕлгӕтты уагъд цӕуы фӕдагуырды размӕ басгӕрст ӕмӕ уагъд ӕрцыдысты фыццаградон мадзӕлттӕ, кӕцыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рахызт ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон уынаффӕ. Уӕ хъусдард уын ыздахӕм, комитет йӕ архайд кӕй ӕххӕст кӕны ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоны закъӕттӕм гӕсгӕ. Йӕ архайды фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ӕрдыгӕй объективонӕй басгӕрст цӕуынц бавдисгӕ ӕрмӕджытӕ паддзахадон ӕдасдзинад хъахъхъӕныны контексты. Уыимӕ иумӕ республикӕйы цӕрджыты сӕрибардзинад ӕмӕ конституцион бартӕ фехалӕн нӕй. Сӕвзӕргӕ фӕззӕгджын геополитикон ӕвӕрхынцгӕ нымайӕм, бар кӕй нӕй президентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы ӕхсӕнадон-политикон уавӕр фӕкарздӕр кӕнынӕн чи ахъаз кӕна, ахӕм архайдтытӕ ӕххӕст кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ карзӕй сидӕм, стабилондзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕвзарӕн процессы рӕстӕджы законад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй паддзахадон органты архайд уӕлдай политикондӕр ӕмӕ ӕндыгъддӕр кӕнынӕй хи бахизын. Избирком снял людей, кандидатов, которые не написали диктант, фальсифицировали подписи. Это правильно, по-вашему? Правильно, конечно. Надо соблюдать закон. Если такой туда хочешь попасть в президенты, не надо начинать с самбана. Надо, наверное, их тоже надо было пустить, чтобы потом народ выбрал. Если недостойны, их уберут тогда. Если сняли кандидатов, тех, которые действительно нарушили, то это правильный выход из положения, конечно же, да, это верно. Но еще раз, но работу ЦИКа тоже должен кто-то контролировать, я так думаю. Говорят, что подписные листы пропали, я не знаю, ну как могут с избиркома пропасть подписные листы. Я понимаю, что вот человек, который идет в президенты, не написать правильно на родном языке, это позор, я так думаю. Позор. Вот. И таким людям не место вот, на должности президента. Это позор не написать правильно на родном языке. Если человек не знает родного языка, то незачем идти в президенты. Президентом надо становиться честным путем. Цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ахӕм у сӕ архайды сӕйраг нысан адӕмӕн цардуагон лӕггӕдтӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады управлениты кусджытӕн. Кӕд уыдонӕн сӕ куыст ӕнцон нӕу, уӕддӕр ӕм дарынц бӕрнон ахаст ӕмӕ сын абон сӕ профессионалон бӕрӕгбонӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Къорд кусӕджы та райстой паддзахадон хорзӕхтӕ. Адӕмӕн цардагон лӕггӕдтӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады къабӕзты кусджытӕн абон арфӕйы ныхӕстӕ дзырдӕуы сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Президент Бибылты Анатолий сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕугӕ куысты тыххӕй. Везде, куда мы не посмотрим, в какой уголок нашей прекрасной Родины мы не придем, мы везде видим ваш труд. Труд, который является на самом деле тяжелым. Вы ходите в 4 часа для того, чтобы мы, идя на работу, шли по чистым улицам. Чтобы гости, которые приезжают к нам, видели чистоту нашего города. Бибылты Анатолий банысан кодта республикӕйӕн цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады ӕппынӕдзух архайды нысаниуӕг. Я искренней благодарностью хочу выразить тем людям, которые утром подметают наши улицы. Это на самом деле тяжелый труд. Если мы не будем ценить, уважать труд друг друга, тогда вряд ли у нас что-нибудь получится. И каждый день по всей республике вся работа начинается именно с работы сотрудников жилищно-коммунального хозяйства. Сыгъдӕг тротуартӕ ӕмӕ уынгтӕ, мӕгуырау боныгъӕдты дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕнын. Алы бон дӕр коммуналон службӕты кусджытӕ цӕсгомджынӕй феххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ президент загъта ацы куысты ветерантӕн. Благодаря вашему труду, благодаря вашим усилиям нам удалось преобразить вот эти все проблемы, преобразить их в красоту, преобразить их в комфортность. И это опять, я еще раз хочу подчеркнуть, это ваш труд, это ваша работа, это ваш неоценимый вклад в развитие нашего города, ваш неоценимый вклад в развитие нашей республики. За это вам еще раз огромное спасибо и низкий поклон. Сӕ цӕсгомджын куыст ӕмӕ республикӕйы коммуналон къабазы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй паддзахадон хорзӕхтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕнгсӕрфджытӕ, трактористтӕ, шофыртӕ, слесартӕ, электриктӕ ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдты адӕймӕгтӕ, кӕцыты архайдӕн хъӕуы ӕмбӕлон аргъ скӕнын. Наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Парастаеву Ирину Григорьевну, Кабисову Анну Владимировну, Козаева Ибрагима Ивановича, Джоевой Кристине Ервандовне. Церемонийы кӕрон президент ноджыдӕр иу хатт арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн сӕ куысты тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Банысан ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты къабазы аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ. Уыдон фӕдыл ныхас цыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ медицинон кусджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Президент баныфсӕвӕрдта, ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр иуварс кӕй цӕудзысты фадатмӕ гӕсгӕ. Бибылты Анатолий фембӕлд республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусджытимӕ. Дзырд цыд ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады фарстыты ӕмӕ медиктӕ сӕ куысты иууыл арӕхдӕр цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон аиуварс кӕныны фӕдыл. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта дохтыртӕ ӕмӕ ӕппӕт медицинон персоналӕн сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, приоритетон фарстыты нымӕцы кӕй ис ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады райрӕзты фарст дӕр. Мы не раз с вами встречались, не раз общались, и когда были такие проблемные вопросы, и когда, в принципе, просто встречались. Но в первую очередь, конечно же, я еще раз хочу на самом деле искренне от души вас всех поблагодарить. Особенно тех, которые были в красной зоне, особенно тех, которые боролись, особенно тех, которые спасали наших людей, особенно тех, которые на самом деле выполняли и довольно-таки добросовестно свои, по большому счету, функциональные обязанности. Медиктимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт фарстытӕн уыцы иу рӕстӕджы аскъуыддзаггӕнӕн нӕй. То, что на сегодняшний день, как бы там ни было, у нас здравоохранение сдвинулось с места, я думаю, что мог, то делал для того, чтобы чуть-чуть мы двинулись вперед. Это касается сейчас только в сфере здравоохранения. Фембӕлды хайадисджытӕ цымыдис кодтой республикон бирӕпрофилон медицинон центры материалон-техникон ифтонгады фарстытӕ дӕр. Отоларингологон хайады сӕргълӕууӕг Дудайты Георги ӕрдзырдта хайады ӕнӕмӕнгхъӕугӕ аппаратурӕ кӕй нӕй, уый фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаг зын кӕны куыстӕн ӕмӕ фадат нӕ вӕййы хицӕн хуыз медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн. Президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы ма медиктӕ се нӕразыдзинад равдыстой Украинӕйы цӕуӕг цауты фӕдыл ӕмӕ раразмӕ кодтой фӕндон уыцы операцийы фӕцӕфхауджытӕн баххуыс кӕныны фӕдыл. Конечно, я обратился к руководству, чтобы по мере возможности помочь Российской Федерации в той операции военной специальной, которая проходит, в том числе и по врачам. Значит, ответ абсолютно простой, понятный. У нас на сегодняшний день хватит сил и средств для того, чтобы не привлекать специалистов, скажем так, из наших братских государств республик, в том числе и Южной Осетии. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусджытимӕ фембӕлд уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ адӕммӕ президенты ӕрвылазон ӕрвыстӕгмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕлгӕтты. Косы Зӕринӕ Гӕззаты Елена Косы Рауль информацион рауагъд абон. Абон Иры дзыллӕйы ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта Ирыстоны хъайтар хъӕбул Багаты Андрейы. Уый йӕ риуӕй хъахъхъӕдта Донбассы адӕмы ӕмӕ хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Андрейӕн фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Бахъаты Андрей райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта Цхинвалы цӕрӕн массивы районы. Каст фӕцис Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ уый фӕстӕ та Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Алы хатт дӕр мидбылхудгӕ, хъӕлдзӕг, хӕрзӕгъдау ӕмӕ ӕргомзӕрдӕ, ахӕмӕй йӕ зыдтой ӕмӕ йӕ ахӕмӕй бахъуыды кӕндзысты йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон. Андрей службӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты фӕндзай ӕстӕм армийы рӕнхъыты. Уый хъомыл кодта Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны ӕппынӕдзух агрессийы рӕстӕджы ӕмӕ йӕ бон не ссис Донбассы цӕуӕг цауты хайадмӕ райсын. Фӕцыд уырдӕм ӕмӕ хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Андрей хӕрсы поколениемӕ хауы. Кӕсы поколени, афтӕ зӕгъӕн мах хорз сӕрд федтой, сабыр сӕрд федтой, уый зӕгъӕн нӕй. Уыцы поколенийӕн сӕ сабыр сӕрд райдыдта 2000 ӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ. Андрей Вачен шӕуын ныманӕ базыдта, евӕд хъуыста хстытӕ, стӕй мӕнӕ Хамшы районы стӕм, уӕлдайдӕр ам. Ӕртӕ азы уыдаид, евӕд. Ӕстай фарастӕм азы, куы райдыдтой Ирыстоны уӕззаудзинӕдтӕ, уӕд. Куыд ирон лӕг, афтӕ йӕ тугы дӕр уыд. Стӕй куыд адӕймаг кӕсы рӕзти, уыдта ацы зындзинӕдтӕ. Ӕмӕ рыййӕфта 2004 аз дӕр, 2008 аз дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ нӕ лӕууыди. Йӕ зӕрдӕ бырста, быхста, цӕмӕй ма зындзинад кӕм ис, ӕфсымӕр адӕмы хсӕн, куыд иннӕ лӕппутӕ, кӕсытӕ ерындӕр уым сты. Уымӕ гӕсгӕ фӕндыди, цӕмӕй ацӕуа. Ӕмӕ ома махӕн ам куыд баххуыс кодтой, Уӕрӕс, мах дӕр исты баххуыс кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕумӕн хъӕуы лӕджыгъӕд, зӕрдӕйы фидардзинад, хъӕбатырдзинад. Уый тыххӕй мӕ нӕ фӕсивӕд сӕрд цӕрӕнбонты кӕнынц тох. Хъайтар йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕнынмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм, кӕимӕ ахуыр кодта ӕмӕ чи зыдта, уыдон, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Донбассы адӕмы йӕ риуӕй чи хъахъхъӕдта, уыцы хъӕбатыр ирон лӕппуйы рухс ном ссарын чи сфӕнд кодта, уыдоны хсӕн уыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Мурат Кулахметов дӕр. Йӕ раныхасы уый банысан кодта. Сегодня мы с вами провожаем в последний путь верного сына Осетии, сына России, любящего отца, супруга, любимого сына. Всю жизнь он посвятил делу служения Родины. И когда наступил нужный час, он с открытым забралом смотрел смерти в лицо. Не покривил своей судьбой, не покривил своей совестью. Честно исполнил свой воинский долг. И сегодня, и в будущем, сидя за большими столами, поднимая бокалы, мы всегда должны вспоминать и поднимать бокал за таких людей, как он. Находясь в своих семьях, мы всегда должны своим детям говорить, что есть такие люди. Учась в школе, мы должны напоминать своим детям в школе, что есть такие люди, потому что пока не есть, существует мир, существует, будет наше будущее. И только на таких людях, как Андрей, держится мир. Простите, дорогие мои любимые, что мы не сберегли его. Бахъаты Андрейыл цыд 35 азы ӕмӕ йын баззад дыууӕ хъӕбулы. Хъӕбатыр хӕстон йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстон хорзӕх Хъӕбатырдзинады орденӕй. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ та йын лӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нуазыны дон, фӕндӕгтӕ, цӕрӕнуӕтты ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ раразмӕ кодтой Цхинвалы районы Сатихъар ӕмӕ Хелцуайы хъӕуты цӕрджытӕ президентимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон фӕдыл бӕстӕйы сӕргълӕууӕг радта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ банысан кодта, ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй цӕуы, цӕмӕй фӕхуыздӕр уой хъӕууон цӕрджыты царды уавӕртӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, 5 азы размӕ ӕвӕрд ӕрцыд нысан цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы цӕрӕн пункттӕй алкӕцыйы фӕдыл дӕр хицӕн нывӕзтытӕ. Ацы хъуыддаджы Цхинвалы районы администраци бакодта стыр куыст ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕн сӕ фылдӕр хай сӕххӕст кодтой. Предложений уыдысты 37. Нӕ бонджын ис исаразын ӕртӕ. Кусӕртӕйӕ сӕ иу у Детский сад Арцевы, хӕдзӕрттӕ саразын кӕсытӕ ныппырх сты 2 000 азы ӕмӕ ӕххуыс фермерский хозяйствотӕн. Уый та уыди Хетӕгкуровӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг цӕуы ацы хъӕуты цӕрджытӕй бирӕты сӕйраг проблемӕ хӕдзӕртты арӕзтады фарст. Сатихъары хъӕуы арӕзт ӕрцыд дыууӕ хӕдзары 2 2010 ӕмӕ иу та 2011 азты. Сатихъары аразын хъӕуы 32 хӕдзары. Хелцуайы 16 хӕдзары. Плюс ремонт дома Хелцуайы дыууӕ. Сатихъары ӕртӕ. Сатихъары хъӕуы баивын 17 крышайы. Заявление сты уыдон. Хелцуайы хъӕуы цыппар. Ерын кӕсут. Ну, бамбарут мӕ просто. Иумӕ 20 крыша хъӕуы раивын. Ӕмӕ 22 мас хӕдзартӕ саразын. Вот фарста дӕттын. Мӕ бон у иу азы мидӕг уый саразын. Хомӕвын журын уӕдӕ, цъусгай-цъусгай аразӕм, мӕвын сӕ саразджыстӕм. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд доны ифтонгады тыххӕй дӕр. 2 010 азы Сатихъары хъӕумӕ ӕрбауагътой нуазыны дон, фӕлӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, дон къуыхцытимӕ лӕвӕрд кӕй цӕуы, уый фӕдыл. Нуазыны дон фаг кӕны? Нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй мӕ дон хӕрӕг кӕнӕм, афтӕ у. Ӕз шы ныхас загътон, уый хуссарӕзт у. Дон ауагътам, архы дон ауагътам. Ӕмӕ уӕд кӕмдӕр адӕмӕн сӕхи аххос у. Саразушы къанауы дӕ сӕхӕрадыны, мадам сӕва у сархы дон. Фарстытӕ лӕвӕрд цыд фӕндӕгтӕ дарддӕр дӕр цалцӕг кӕныны тыххӕй. Громӕй-Цъинадармӕ сарӕзтам бирӕ фӕхуыздӕри. Бирӕ фӕхуыздӕри. Ӕмӕ ахӕм фӕндаг хъуамӕ саразӕм Арцеумӕ дӕр. Ӕз Арцеумӕ фӕндагмӕ кӕй зӕнӕг хъӕуы, хъӕуы Хелцуайы фӕндаг дӕр, ӕндӕр никӕуыл тӕссаг. Уыцы фӕндаг арӕзт ӕрцӕугӕнис однозначно. Скъуыддзаг ӕрцыд, электроны цӕджындзтӕ аварион уавӕры кӕй сты, уыцы фарст дӕр. Уый тыххӕй ӕвӕрд ӕрцыдысты ног трансформатортӕ ӕмӕ цӕджындзтӕ. Афтӕ ма скъуыддзаг ӕрцыд хъӕууонхӕдзарадон техникӕ цухдзинады фарст дӕр. Сельхозтехникӕйы ӕртӕккӕ проблема исы. Нӕйджы. Фарон балхӕдтам 55 единица техника. Адих сӕ кодтам агросервистыл Цхинвальский район, Ленингорский район, Знаурский район, Джавский район. Комбайнтӕ дӕр джы ис, хуымгӕнӕн трактортӕ джы ис, сеялкатӕ джы ис, дискӕтӕ джы ис, культиватортӕ джы ис. Сатихъары хъӕуы цӕрджытӕ фехъусын кодтой, зӕгъгӕ сын нӕй спортивон зал. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагондӕй йӕ хъус дардзӕн ацы фарст аскъуыддзаг кӕнынмӕ ӕмӕ спортивон залы арӕзтад хаст ӕрцӕудзӕн нывӕзтмӕ. Фембӕлды фӕуды президент бабӕрӕг кодта хъӕуы дуканийы раздӕры бӕстыхай, кӕцы бынӕттон цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕуы сцалцӕг кӕнын ӕмӕ дзы спортивон зал бакӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ӕрзӕткъахыны хъуыддаг сӕндидзын кӕнын. Меморандумыл сӕ къухтӕ бафыссыны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Уырыссаг национ комитеты минӕвӕрттӕ. Уыдон йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли. Фембӕлды ныхас цыд нӕ бӕстӕйы ӕрзӕткъахӕн сӕудӕджерады райрӕзты фӕдыл ӕмкуысткӕнынады сфидар кӕныны нысанӕн развӕлгъау бафысгӕ меморандумы фӕдыл, кӕцымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц республикӕйы ӕрзӕткъахыны хъуыддаг сӕндидзын кӕнын, сӕйраджыдӕр Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управленийы. Я надеюсь, что эти шаги поступательные по развитию экономики, в частности, квайсинских месторождений, будет продолжено. Мы будем свидетелями реализации этого проекта. Сауденджызон экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уырыссаг национ комитеты сӕрдар Виктор Архипов банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ аз октябры мӕйы уагъд ӕрцӕуӕг форум Хуссар Ирыстон цивилизациты иугӕнӕн бынат, ӕдасдзинады ӕмӕ фидар размӕцыды проблемӕтӕ ссис дарддӕр ӕмкуысткӕнынады хъуыддаджы бындур. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм мадзал кӕй сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕмӕ Сауденджызон экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уырыссаг национ комитет. Уӕд уагъд ӕрцӕуӕг ӕмбырдты ныхас цыд ӕввахсдӕр садзы нӕ республикӕйы экономикон инфраструктурӕйы райрӕзты фарстытыл. И мы уже собрали группу специалистов в этом деле. Но для того, чтобы приступить к работе, нам, конечно, необходимо было вот ваше добро, согласие, меморандум, чтобы мы не говорили с пустого листа, а начинали заниматься уже теми инвесторами, которые еще примкнут к Владимиру Федоровичу. Советы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты технологитӕ ӕмӕ бафидар ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдты проект сыххӕст кӕныны нысанӕн. Мы работаем с особо чистыми металлами, которые имеют очень хорошую добавленную стоимость. И думаю, что на Куайсинском месторождении мы сможем организовать такое производство, горно-перерабатывающее предприятие, которое будет выдавать высокочистую продукцию, которую мы сможем реализовать на международном или внутреннем рынке. Виктор Архипов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст экологион ӕгъдауӕй уыдзӕн сыгъдӕг. Уымӕй уӕлдай ма ӕрзӕткъахӕны ӕрзӕт куыннӕуал уа, уӕд гӕнӕн ис зӕххӕн рекультиваци саразын ӕмӕ дзы хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын. Сегодня на самом деле экологии уделяется огромное внимание по всему миру. Это однозначно. И те производства, которые на территории Южной Осетии могут быть или, скажем так, должны быть, они должны, без сомнения, соответствовать тем нормам, которые необходимы для бережного отношения к экологии республики. Президент делегаттӕн фехъусын кодта республикӕйы инвестицион проекттӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый фӕдыл. Примеры могу привести тоже. Южный сад инвестиции составили где-то около 200 миллионов рублей. Да? 230. 230 миллионов рублей. То же самое, допустим, винзавод, который тоже серьезные вложения сделали, высадили даже виноградники. Фембӕлды фӕуды комитеты уӕнгтӕ бахатыдысты нӕ президентмӕ, цӕмӕй сын бар радта республикӕйы геологон басгӕрстытӕ ауадзын ӕмӕ нӕм цахӕм пайдайы къахинӕгтӕ ис, уыдон бӕстонӕй базонын. У нас есть структура, которая занимается как раз тем, что она современными методами, там космической разведки у них есть и, значит, воздушной, выявляет все, от нефти до драгоценных, до полуметаллов и так далее. Поэтому мы тоже можем такую работу с вашего добра сделать, и будет полная картина всех ископаемых, которые находятся на территории. Да. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕсӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, митхӕццӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.